รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับ Hi, you're watching Hello English, your English program. I'm your host, Bukit Trairat. Now today we will be taking a look at a type of ornamental plant which purifies the air and also absorbs all the toxins. But its real special feature is that it gives oxygen at night. So let's go learn more about this plant in English Magazine. Sansevierias are ornamental plants with great genetic diversity. Each variety is pretty in its own way. Sansevierias are tuberous plants with underground rhizomes. The leaves grow out from the rhizome and emerge above ground, forming a clump. There are many different kinds of leaves, like long, round spikes, thick leaves, thin leaves, narrow leaves, wide leaves, short leaves, and long leaves. The leaf edges may be smooth or ridged. The colors range from green to yellow to gray with different patterns. Sansevierias are not just pretty, but they also have medicinal properties. For instance, the leaves taste bitter and can cure sore throat, and they're good for your lung health. You can also crush the leaves and rub them on wounds to relieve inflammation. The outstanding characteristic of Sansevierias that's different from other plants is that they help take in carbon dioxide and release oxygen at night. This has made more people want to grow them. Nowadays, there are collectors and plant breeders working to develop new varieties of Sansevierias. จากการที่เราทำลูกผสมขึ้นมาเนี่ยฮะก็มีความหลากหลายแล้วก็เราปลูกเลี้ยงลิ้นมังกรกันเนี่ยก็มีกลุ่มที่ชอบรักเลี้ยงเหมือนกันก็รวมกลุ่มกันตั้งเป็นชมรมผู้ปลูกเลี้ยงลิ้นมังกรฮะชมรมของเรานี่ก็ตั้งมาประมาณ10 ปีแล้วนะฮะแล้วก็มีการจัดประกวดลิ้นมังกรอยู่ปีหนึ่งก็หลายงานฮะการที่เราจะนำไม้ประกวดเนี่ยเราก็จะต้องคัดเฟ้นลักษณะที่ดีเด่นต้นที่สมบูรณ์รูปทรงที่แปลกใหม่ฮะแตกต่างแล้วก็เป็นไม้ที่น่าจะได้รับความนิยมนะหมายถึงกับลักษณะที่ตอนนี้ที่นิยมคือค่อนข้างฟอร์มกระชับต้นเล็กๆใบจำนวนใบเยอะๆนะฮะแล้วก็ทนทานเวลาเราประกวดก็จะแยกกลุ่มตามพวกนี้ฮะส่งไปตามลักษณะของประเภทแล้วก็จะมีการตัดสินออกมาใน1ชุดเนี่ยก็จะมีรางวัลแล้วก็เอาต้นที่1ของแต่ละประเภทมาชิงรางวัลยอดเยี่ยมกัน Today, Pramod is going to show us the hybrid Sansevieria varieties that he developed himself. อย่างที่เคยบอกไว้แล้วฮะว่าตอนนี้ความนิยมของลิ้นมังกรที่นิยมก็คือจะนิยมต้นค่อนข้างฟอร์มกระชับกระทัดรัดกระถางไม่ใหญ่นะฮะคือไม้ในกลุ่มเนี่ยนะฮะที่เราเอาไปประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลมาอย่างต้นนี้ภาษาพวกนักเล่นก็เรียกทรงใจดีฮะหรือก็เป็นทรงโรเซตนะฮะก็เป็นไม้ที่ฟอร์มสวยจำนวนใบเยอะกระชับนะฮะกระถางไม่ใหญ่ต้นนี้ได้รางวัลมาเหมือนกันเป็นต้นที่ได้สีที่แปลกใหม่ออกมาแบบสีเทาแล้วก็เวียนสวยสว่างต้นนี้ต้นหนึ่งก็เป็นต้นที่ได้รางวัลมาด้วยก็ได้เป็นฟอร์มรูปทรงแปลกใหม่ที่สีสันค่อนข้างจะเข้มชัดนะฮะแล้วก็น่าจะเลี้ยงง่ายคือให้หน่อได้เร็วครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่ได้รางวัลมาอีกต้นหนึ่งฮะเป็นไม้ค่อนข้างขนาดกลางฟอร์มดอกกุหลาบค่อนข้างใบหนาจะทนนะฮะ
ส่วนต้นเนี้คือต้นที่ได้รับรางวัล Premium Award คือต้นที่คณะกรรมการเขาตัดสินก็บอกต้นนี้น่าจะเป็นไม้ที่ได้รับความนิยมในอนาคตเลยคือฟอร์มแปลกสวยเลี้ยงง่ายนะฮะแล้วก็ค่อนข้างกระชับครับ Besides the hybrid Sansevierias that won awards, which are beautiful and unusual, at Anyamani Nursery, they also have hybrid Sansevierias that have many diverse traits and shapes that are hard to find, like round-leaf Sansevieria, flat-leaf Sansevieria, fan-shaped Sansevieria, or rose-form Sansevieria. These are different from the old varieties we're used to seeing. The leaves are kind of twisted and look strange. This hybrid looks strange as well. The leaves are thick and close together. It's a small plant, so it's in demand with people who like miniature gardens. การทำลูกผสมของลิ้นมังกรนะฮะลิ้นมังกรก็เกิดได้จากเมล็ดนะฮะคราวนี้ถ้าต้นที่มันออกดอกได้เนี่ยในดอกเนี่ยคือมีทั้งเพศผู้และเพศเมียในดอกเดียวกันนะฮะแล้วก็สามารถที่จะใช้เกสรผสมตัวผู้เนี่ยไปผสมกับเกสรต้นอีกต้นหนึ่งที่เป็นเพศเมียเพื่อจะได้เกิดลูกผสมใหม่นะฮะคือลิ้นมังกรเนี่ยจะบานกลางคืนเวลาที่เราจะทำก็คือต้องผสมกลางคืนนะฮะแล้วผสมไปเนี่ยประมาณไม่กี่วันนะฮะก็จะเห็นถ้าติดเนี่ยฮะมันก็จะเริ่มเป็นพัฒนาเป็นเมล็ดเล็กๆแล้วก็ประมาณ2 เดือนเศษๆก็ผลสุกก็เก็บมาเพาะได้ฮะแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงไปโดยรวมๆเนี่ยประมาณปีหนึ่งพอจะเห็นรูปทรงแต่ถ้าให้สวยจริงๆก็ประมาณ2 ปีก็จะสรุปได้ว่าไม้ต้นนี้ฟอร์มทรงสวยเพื่อที่จะนำไปพัฒนาเป็นไม้ประดับเอาไปต่อยอดเป็นพ่อแม่ทำลูกผสมต่อไปบางต้นนี่ออกมาเป็นลักษณะที่พิเศษเนี่ยอาจจะเป็นที่สนใจของนักสะสมพวกนี้จะเป็นต้นที่สวยแปลกแล้วก็แบบลักษณะเหมือนกับพวกใบด่างฮะโตช้าคือนักสะสมเนี่ยเขาจะชอบของที่แปลกมีน้อย Sansevierias are rather easy to care for. They can withstand drought and aridity. They like porous soil with good drainage. You can keep them in a sunny spot or in the shade. For fertilizer, you can use manure or slow-release fertilizer. As for pests, the main problems are aphids and root rot that comes from watering too much. สำหรับคนที่เริ่มสนใจลิ้นมังกรนะฮะแนะนำเลยได้ว่าลิ้นมังกรเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะทนมากเลยปลูกเลี้ยงได้ง่ายมากฮะมากกว่าแบบอันดับต้นๆเลยเป็นไม้ที่ทนมากๆเลยแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะฮะคนที่ไม่มีเวลาหลายๆวันรดน้ำทีก็ยังอยู่ได้สำหรับคนที่เริ่มสนใจใหม่ๆเนี่ยลองหาพันธุ์แบบเก่าๆนะฮะที่มีขายทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยเอามาปลูกเลี้ยงได้แล้วก็พอเลี้ยงไปนานๆพอเริ่มสนใจอาจจะชอบต้นที่แปลกใหม่ค่อยๆหาพันธุ์แท้ที่ก็ยังมีในตลาดก็มีขายเยอะฮะแล้วก็มีหลายคนที่พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งก็จะพัฒนาเป็นนักปรับปรุงพันธุ์ Hybrid Sansevierias developed in Thailand are diverse, beautiful, and exceptional. They have become popular, and the demand for them among Sansevieria collectors, both in Thailand and other countries, has increased. They have become another economically important ornamental plant. Wow, these plants are amazing. So if you would like to have more oxygen in your bedroom at night, you can pick some of these plants up. And now it's time for English Club. And our next guest believes that learning is not just limited for the classroom, but getting hands-on experience is important as well. So let's go to Tot and meet him and learn about all his activities in English Club.
Sawadee Krap. Hello everyone, welcome to English Club. I'm Tosatam PM Sambun. Today I am very honored to have an academic with us who's studying political science. But what's so interesting about this student is that his academic achievements and all the awards that he have won. So let's meet today's special guest. Please welcome Kun Chap. Sawadee Krap. Sawadee Krap. So before we talk about your activities and what you do, could you please introduce yourself to our viewers? Hello, my name is Permpet Pechboon. My nickname is Jeff. Today I'm glad to be here. I am a fourth-year student of Thammasat University's Political Science faculty. Thank you for having me, Pitot. It's an honor to have you here. Thank you for being here despite your busy schedule. So let's start off with what you do and what you learn in Thammasat University. Political science. Why did you decide to study in political science and international relations? Okay. Basically, I was born in Surat Thani, which is a hotspot, and there are many tourist attractions there. And raising up there, I just have a chance to meet many foreigners from all around the world. And I was thinking back then, I would like to talk to them and speak their language and understand their culture. That's one of the reasons why I pursue my major in international relations and English minor. So it gives you a better communication skills to talk to foreigners that come to Surat, right? Of course. And now moving on, when you were in high school, you said that you were an ASEAN ambassador. Well, I read your profile and it said that you were an ASEAN ambassador. Could you please talk about what an ASEAN ambassador is? Okay, an ASEAN ambassador was chosen to represent the regional ambassador of my region, which is in the south, Surat Thani. So I got a chance to, go to Singapore and Malaysia in order to discuss a regional issue in ASEAN. So at that time, we talked about the solution for border issues such as, deforestation or the pollution, across the ASEAN border. Yeah. So why did you decide to become an ASEAN ambassador, and what did you learn by doing that role? Okay, I have to tell the truth that apart from English, social studies is my cup of tea. I love social studies so much, and I think that social studies is the subject that everybody should focus on and give it a try and take it seriously, because in order to become global citizen, we have to know how to behave or to communicate or to know their way or their culture. And I'm glad that I was selected to be an representative of my school and of course my region. So being this role, obviously you said that it's very important, and what kind of experience did you gain by being an ASEAN ambassador and representative of your region as well? Okay, first of all, I have to think on my feet. I have to have a solution in a discussion that everybody is great. Everybody knows their condition of their country in order to share our knowledge, our solution to make ASEAN more a better place to live. So I have to prepare my information, prepare my knowledge to talk with them, and I have to also give an impromptu speech, which is hard for me at the first place, because you have to think and suddenly speak at that moment. You have 30 seconds to prepare. I understand. Yes. So it must make you a bit faster thinker and a better speaker too. And now moving on, talking about your high school years and your university years, you've won a lot of awards according to your profile. Could you please talk about your awards that you've won? I was chosen to be
in a D list, which is this. I was the second best student who scored the higher marks in the in certain years. Oh, wow. Because I think I didn't expect that, because I think I automatically do my way, just have myself involved in English and just listen to the BBC radio or try to be curious to know a lot of things worth knowing. I mean, and I love language, and not a while ago I had a chance to study Spanish, which is awesome. So I learned a new thing. I just have myself involved in education, because I believe that education is a gate that leads to any future worth having. That's why I always I name myself that I am a curious man, because I don't think that I know everything. That's why I need to fulfill my needs, my demand to learn not only English but also general topics. And how did you feel you did so good? I mean, what kind of routine or what kind of discipline did you have to come second best in your university? Well, you said that it's something you do regularly, but what is it? Just in case some people watching this, they don't know what they have to do regularly to gain good scores. Okay, so I think, for example, in English, I think we have to admit that English is like a process of sand absorbing water. You cannot be expert, or you cannot just master in it overnight. You have to be patient and gradually learn it. We better not rush it out, or think that why I just study it, why I cannot communicate in English. You have to be patient. It's a it's a long effort, right? So for me, I have to tell the truth that every day I always have myself involved in English. Every morning, while having breakfast, yes, I will always listen to, for example, BBC World Service, or read the news in English. And before going to bed, I always watch my favorite series or TV show. And if you want to do it, you just you just begin with a simple one that will make you feel that English is not at all that hard. So surround yourself with English every day, morning, afternoon, night, and you'll slowly absorb it, right? And at lunch, if you had a chance, you maybe invite your American friends or native international friends, international friend, to have a lunch and have a talk and have a discussion over every topic related to yourself. Great. And now, talking about your activities, what kind of activities do you do right now, and how do you find the time to do so many things while studying as well? Because I think that we cannot live in this world without doing activities. Activities are part of my life, and I don't think that the study alone would make you be a better person or better achiever. You have to synchronize it. You have to just separate the time in order to do activities, or even that not only good for you but also others. That's why I have been volunteering in outreach programs, or some events that I can attend, such as recently I have a chance to go to Nakhon Nayok in order to repaint and build a volleyball court to children in a rural area. And we are not just givers, we also learn things from them. So we are receivers too. We learn that they were happy to have colorful or vivid volleyball courts again. So it's nice that you say that learning is not limited within the classroom. You must go to school, you must study university, but you must also synchronize outdoor activities as well, so that you can be more open-minded and more skillful. Certainly. And now you have so many activities, and you're
interest is huge. You know, it's admired, including your skills as well. What future plans do you have? What do you want to be someday? Because this is probably something that everyone's wondering right now. What does Kunjab want to be in the future? Okay, so I have to tell the truth. Like, to be honest, as an international relations student, I would like to be a diplomat. Yeah, and I would be, you know, in the future, I would like to be an ambassador because I think I love international issues and I love to talk with many people from all around the world, and you know, I'm kind of a compromiser. Yeah. I like to negotiate, I like to talk, I like to deal with people. If you become an ambassador, which country would it be? It's hard to say now, but I think in ASEAN. Right. Yes. Okay. From the beginning and maybe to other country. Absolutely. And now, just before we go, because we're almost out of time, for all the people watching this TV program who want to be great at English and who want to, you know, speak English, can you give them some motivation? Because you gave a great tip just then, but now they need some motivation to go out there and to do it. Please go ahead. Okay, my suggestion would be learning from trial and error. I think it's okay to make a mistake, but don't never ever let that mistake happen itself again, and give it a shot, give it a try, and you know, be involved in English. I think that's my suggestion. Wow, that's absolutely amazing. And what you're saying is that it's okay to make mistakes. Please learn from it, and trial and error is very important. So thank you very much for being on our show. ขอบคุณมากๆ It's นะครั my บคุณจ๊าบ pleasure. So there you go, ladies and gentlemen. We've seen one very talented individual who dream of being ambassador one day to represent Thailand on a global level, but we're out of time. So keep learning English. It's okay to make a mistake. Learn from it. We'll see you next time. สวัสดีครับ Congratulations to Nong Jap. Keep up the hard work, and I'm sure one day you will be ambassador. And now it's time for English Corner. Let's see what Ajahn Pui and Ajahn Kip have for us today. สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ English Corner ค่ะดิฉันปุ๋ยสิตาค่ะ กิฟจิตาสุพานค่ะ พี่ปุ๋ยคะร้อนมากเลยค่ะวันนี้ในข่าวบอกว่าอากาศจะเย็นลง ไม่เห็นเย็นลงเลย ร้อนจริง โอ้ยนี่มีแต่คนบ่นว่าร้อนเนี่ยเมื่อกี้ลุงพัดแถวๆนี้ก็บ่นว่าร้อนเหมือนกันดิฉันก็ฟังมาตลอดทางเลยเนี่ย ๆ โอ้นานไหมคะฟัง ก็นานบ่นนานมากเลยบอกว่าร้อนลุงจะถอดเสื้อเดินแล้วเนี่ย ลุงที่ไหนคะ ลุงพัดอะค่ะที่อยู่แถวเนี้ยค่ะ อ๋อเหรอคะ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าพี่ปุ๋ยก็บอกแกนะว่า ค่ะ คืออยากจะพูดว่า well we are in the same boat เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ พี่ปุ๋ยบอกว่าอากาศร้อนใช่ไหม ค่ะ คะพี่ปุ๋ยไปเจอคนบ่นมา ค่ะ แล้วไปลงเรือเมื่อไหร่คะ อ้าวลุงกิบกวนพี่ปุ๋ยหรือเปล่าอากาศร้อนทำให้แบบฟันเฟือนหรือเปล่าคะ we are in the same boat แปลว่าเราเนี่ยลงเรือลำเดียวกัน หรือในอีกความหมายหนึ่งก็คืออยู่ในสถานการณ์เดียวกันค่ะ เหมือนเป็นสำนวนไทยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ บอกลงเรือลำเดียวกัน ใช่ค่ะ เจอสถานการณ์เดียวกันคือร้อนเหมือนกัน ใช่ค่ะ เหมือนกับเวลาที่เราไปอยู่ในสถานที่ที่รถติดด้วยกัน ค่ะ แล้วเราก็โอ้โหเครียดเนอะต่างคนต่างเครียดว่า ค่ะ เราจะไปทำงานทันไหมเราก็ต้องคิดว่าคนอื่นเขาก็อาจจะไปไม่ทันเหมือนกัน เราอาจจะใช้ประโยคว่า well the traffic is bad don't worry we are in the same boat ก็คือการจราจรติดขัด ค่ะ แต่อย่ากังวลไป เพราะเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันค่ะ ค่ะทีนี้เราก็จะใช้คำว่า we are in the same boat ในทำนองเดียวกันกับคำว่าลงเรือลำเดียวกันในสำนวนไทยนะคะ ได้ ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยากเลย จะเอาไป ใช่ไหม ใช้ คะ บ้างนะ เอาไปใช้ได้บ้างเนาะ ได้ แล้วยังร้อนอยู่ไหม ไม่บ่นดีกว่าค่ะ นะคะ ถ้าบ่นให้ไปอยู่กับลุงเมื่อกี้ด้วยกัน Time's up ขอบคุณผู้ชมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไว้เรากลับมาพบกับ English Corner กันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Well, I hope you enjoyed today's show, but unfortunately, it's all the time that we have. If you have any comments or suggestions you would like to give us, please send it to the address on the screen. I'm your host, Bukit Tairat. See you next time on Hello English. สวัสดีครับ